Mubunge Patrick Munene, MCA Kithinji Surveyor, na uria wacwaga giti kia ungavana Professor Erastus Njoka ni bamwe ba atongeria baria bachumiritie mathikone ja antu bathatu ba nja imwe baria batere uturo nyuma ya kugwata mutino nyuma ya bikibiki yawe gukondorua ni ngari tariki 12 cia mweri juju. Bakiaria baugite antu au kwagire mutino ni antu kwithagirwa na mitino imingi gukirikana kinya ntuku ya narua. Mubunge wa Igembe South John Paul Mwirigi nonokere atigwete ngurario nyuma ya ngari iria agwitithitie kugwa antune au. Iboritie thirikari gutungatira antu au na mpwi uria kumbikika. Samuel Gaishima na gutumenyithia cio. Faris Mutembei, mwekuru wake Stella Gataka, na mwari wao ukuru bwa mianka 17, Faith Wanja, bakwire rukiri rwa Jumapili ya tariki 12, ntere cia QP Chuka, nyuma ya kuringwa bari bikibikini ira bathiite nio kanchani ntere cia mucii wa Chuka. Inkari ira yaumite bwa mucii wa Chuka yerekerete bwa Embu. Ndeni ya cukuru ya primary ya Kangoro, wadi ya Magumoni, ara kiatho gia kunogokia bathatu baba kiruthiritwe kiriri kithikiro kinene kiri ana bairi ba mucii uju bara batigitwe amwe na aturi na akari kwa urumwe. Bakiaria kiathoni giki, atongoria mwanya mwanya ibendekithitie kibaragata ya kuuma mucii wa Chuka kuthi Kangoro gicwirwe ngerekana ya mitino ira yigitwe kiumiro kiratanirio. Bikibiki ni ciacire na antu maria makuiruguta ni mamenyerere, nontu kuri antu engi mono ekire macuma mwiri na miiri. Ni nkwenda kumauria mekagire helmet na mekagire nguro iria ikwendekana, nginya tukagia na cionje mingi mono. Antu ma mari ngari, ona ndi umwe wao, tafadhali ni twecimwa na antu ma bikibiki, nontu anamo tika mathwire kugia ngari ni uwezo wao ukinyite bo. Na riu twamona njirani antu tumabe giti gitio nikenda tutikagicee mauntu ta mama. Bamwe bago bakiendekithagia maromba maruthwe kibaragatani giku kia barabara ya kuuma Meru kuthi Nairobi, bakiugaga ati mitino ino iriumania na mantu ma gikirundu. Icio utuku, mutumia ungi naringirwe abo utuku na apass o the same place. Wachutha riu ukwonwa na tukiuga mbambu ri, guti guntu kungi ngari ing'aragia ti au. Koguo ona tugikagira mbambu, Bishop, mi ngusupport buria ugire. Call us, twende pale mahali tuombe, hata kama tutaweka hiyo maneno ya bump, we still need to pray. Antu bakiri kuoya o mbere, ti bonthe babatie gwitikirua gweu. Ni tukwereanwa? Na ni ngucokeria nkaro polisi yetu ya Murambi sub county. Kwi bo bejite na Probox, bekirite nguo funny funny, danger danger, ukona danger ni mbieu. Mbere bururi ya resasain. Kwogu turenda kuuga na kerwa antu bakari ya kuoya mono, Bishop, ni babetagwe. Ii, baingi bakari gwikira macinga umbweo. Nkuruki atongoria baba bagipejanaga wirane bwa kurugama na aana bairi ba mucii uju bara batigitwe. Twicirie buria mwenda ankirutharuthirwa kanyomba kawe agekaraga at least for memories cia nyomba iria ankuru akathamira. Twa mwisho ni tu make sure mwenda akuthoma. Mwenda atikandikwe wira, maratathi ma form 4 ukandikwa wira ukaneganira, nutura au, guche thirikari ciingi, withirwa na rimwe ikubutire, register course niyo ngakuribira course. Ikibaragatani weku mutino uju gwaumire ara imunthi, mubunge wa gicigo kia Igembe South John Paul Mwirigi onokerete bechu nyuma ya kugwata mutino ari nkarini ira akuthithitie wengwa ya muthemba wa V8. Mwirigi natharatharitwe kurutwa nkarini ino na gucwirwa nkari ingi ira atumire kuthi mbere na rugendo rwake rwa kuthi bwa Meru, nio nkari yake nyumani yakamatwa kuuma bantu agu a mutino. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.